Kamagwini, Thokozani, kwizindlu ezininzi abantu bebona kwabo kutyekiwe kunemali, kanti ikhehle lapha lathwala. Utatomkhulu wale ndlu wathwala washiya le nyoka kwizizukulwana. Izizukulwana ngoku ziyasokola. Le nyoka le ayisenamnikazi, ihamba imosha abantwana, ihamba iphumisa izusu ebantwaneni bekweli khaya, ichitha izusu abakhulelweyo, ibathathela iintlahla, ibalala. Iyalahlwa into enjalo. Loo nyoka iyabanjwa, kuhlatywe imbuzi, bahlanjwe yonke loo femeli leyo. Loo nyoka leyo iyolahlwa, ivalelwe, ingaphindi ihluphe, ngoba iyakhona ukuthi imoshe umndeni, imoshe abantwana, imoshe abazukulwana, baphunyelwe zizusu, bangasebenzi, kungabikho ntsebenzo kuloo ndlu leyo, bahlupheke. Thina bade bayobhubha ngoba laa nyoka yashiywa ngutatomkhulu iyamosha. Seyimosha ngoku, seyimosha, ayisenamnikazi. Kufa abantu elalini, kufa abantu kuloo ndawo leyo. Ufumaniseke le nyoka seyihlupha, seyizenzela. Ziyabanjwa iinto ezinjalo, ziyalahlwa iinto ezinjalo. Iinyoka ezinjalo ziyalahlwa, ziyenzeka le nto, zivalelwe, zingahluphi umndeni, zingahluphi abantu. Kamagwini, phone number 073 730 44 24, Kokoparafin, like Cape Town.